Barve. Kaj je bele barve? Mleko. Snežak. Oblaki. Kaj je črne barve? Guma. Kit orka. Muha. Kaj je modre barve? Nebo. Smrkci. Morje. Kaj je oranžne barve? Pomaranča. Korenje. Žoga. Kaj je rdeče barve? Gasilski tovornjak. Vrtnica. Jagoda. Kaj je rjave barve? Goba. Medved. Čokolada. Kaj je roza barve? Flamingo. Krilo. Cvet. Kaj je rumene barve? Zvezda. Sonce. Banana. Kaj je sive barve? Slon. Kamenje. Cesta. Kaj je vijolične barve? Grozdje. Sliva. Čevelj. Kaj je zelene barve? Drevo. Lubenica.
trava.